Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе сахал тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен 3 ҫултан 7 ҫулчченхи ачасем малашне пособи илсе тӑрӗҫ. Пулӑшӑва республикӑра сахалтан та 37 пин ача тивӗҫӗ. Ку тӗллевпе хыснаран 1 миллиард та 600 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Халӑха вара укҫа вӑхӑтра ҫитменни пӑшӑрхантарать. Сӑлтавне правительство ҫуртӗнче уҫӑмлатрӗҫ. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасемшӗн уйӑракан тӗреве илме 41 пин заявлени килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине пӑхса тухнӑ. 400 миллион тенкине халӑха куҫарса панӑ. Ыттисене ҫитес 10 кунта хурав парӗҫ. Ҫак пулӑшӑвӑн виҫи 4770 тенкӗпе танлашать. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара ачасем, ҫемьесем ҫак пособие тӳрех ҫур ҫулшӑн илчӗҫ. Утӑ уйӑхӗнче вара 7 уйӑхшӑн илеҫҫӗ. 33 пин тенкӗ ытла. 3 ҫултан 7 ҫулхи ачасене паракан пособие илес тесен пӗр заявлени ҫеҫ ҫырмалла. Ытти хутсене социаллӑ пулӑшӑвӗ паракан уйрӑмсем хӑй тӗллӗн ыйтса илеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра хӑш-пӗр патшалӑх органӗсем ыйтса янисене вӑхӑтра хурав тӑратман пирки тата тулли мар хуравсем пӗлтерни пирки уйрӑм ыйту ҫыравсем вӑхӑтра пӑхса тухманни те пур. Ҫавӑнпа ачаллӑ ҫемьесене кӑштах тӳсӗмлӗх кӑтартма ыйтатпӑр. Сӑлтавӗ ытларах чухне тупӑш кашнин пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен ытлашши пулни. Ҫырнӑ заявленире йӑнӑшсем те час-часах пулкалаҫҫӗ. Кунта суя хыпар та, орфографи йӑнӑшӗсем те кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тимлӗх малти вырӑнта пулмалла. Сӑмах май, пӗр заявление пӑхса тухнӑ чухне куншӑн яваплисем харӑсах 18 ведомствӑна ыйту ҫырса яраҫҫӗ. Кунта та вӑхӑт вӑраха тӑсӑлса каять. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.